ƀơi anăp Khua Yang. Laih anŭn kơjăp amăng tơlơi khăp, ƀuh klĕ byu, ƀuh pơklaih. Ñu jing kơ kơnol pơgop, jing kơnol pơgop, tơlơi pơgop hlŏng lar. Ih hăng sang anŏ ih. Laih anŭn kơjăp amăng tơlơi khăp. Ƀuh klĕ byu ôh, ƀuh pơklaih ôh. Laih anŭn kơ mơ̆n hiăp, tơlơi hiăp hiam amăng sang anŏ ih. Ih khŏm thâo pơđĭ, ih khŏm thâo hiăp hiam sang anŏ ih. Yua kơ hmâo lu boh hiăp ngă tơlơi pơčah sang anŏ ƀing ta. Boh hiăp ƀing ta ƀu hiam ôh. Boh hiăp ƀing ta ngă brơi blung hlâo ƀing ta dŏ, blung hlâo ƀing ta khăp, laih ƀing ta hiăp hiam biă mă sang anŏ ƀing ta. Tơ ƀing ta dŏ sui thŭn laih, laih ƀing ta hiăp ƀu hiam dơ̆ng tah. Anŭn yơh jing kơ boh hiăp Ơi Adai kiăng ƀing ta hiăp hiam hăng sang anŏ ƀing ta. Anŭn yơh jing kơ lơ̆m ta či čih tơdơi kơ đŏk ƀing ta amăng hră Êphêsô mơ̆n črăn 4, lan 29. Ñu laĭ tui anai, anăm hmâo sa tơlơi pơhiăp sat tơbiă rai mơ̆ng amăng bah ƀing gih ôh. Samơ̆ tơdah yom kiăng pơhiăp, brơi pơhiăp bĕ khul boh hiăp hiam, dưi djru brơi arăng rai kơ prŏng, kiăng dưi pha brơi tơlơi pap kơ ƀing mơnuih dŏ hmư̆. Anai hră Ơi Adai pơklă kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta pơjing sang anŏ kơjăp. Laih pơdơ̆ng pơjing sang anŏ ƀơi tur pă. Laih anŭn kiăng ƀing ta ña pioh, laih abih bang amăng tơlơi ƀing ta hmâo hrăm laih. Laih bơni kơ Ơi Adai, boh hiăp čih tơ anai jao glaĭ pô wai lăng. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai Ama Mi hmâo pha brơi ƀing ta boh hiăp Ơi Adai amăng guah anai. Amăng hră Yôsuê črăn 24, jơlan 15 B. Laih dơ̆ng akŏ ñu atur sang anŏ ƀing đaŏ. Ñu hmâo dua akŏ prŏng, jing kơ mrô sa lĕ, yua hơget ƀing ta kiăng sang anŏ kơjăp. Mrô dua prŏng lĕ, pơdơ̆ng pơjing sang anŏ ƀơi atur pă. Ta bơni Ơi Adai, ƀing ta hmâo hmư̆ găn laih, jing kơ guah anai, jing kơ ta ƀuh laih gah anăp, jing kơ rup ñu pơdrăng đĭ, laih dơ̆ng ta hmư̆, jing kơ ding kơna Ơi Adai pơtô, pơhrăm čŭm čung ta, ta hmư̆ đeh đong sô sel laih, kâo ƀu kiăng ră glaĭ laih. Kiăng boh pơhiăp anai ñu dŏ đŏm amăng lăm pran jua rĭm čung ta, hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta sa ai thâo iâu laĭ čang boh pơhiăp anai dŏ đŏm amăng pran jua ƀing ta. Ƀing ta pơkŏp hrŏm hơbĭt. Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pŭ bơni Ih, tơlơi pap drap Ih pô dưi pha brơi rĭm čô gơmơi, laih anŭn amăng guah anai gơmơi dưi anăp nao ƀơi anăp Ih. Ih pô dưi pap brơi abih bang tơlơi mĭn ka geh, ka lăp, ka hiam ôh, tơkrah ƀing đaŏ Ih. Wơ̆t hăng kâo pô kiăng kơ dưi pơala brơi tơlơi pơhiăp Ih. Čang dŏ đŏm amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi, gơmơi či rơbat gah anăp kiăng kơ dưi tơlơi hơdip gơmơi rơbat djơ̆ tui tơlơi Ih pô kiăng. Khua Yang ơi, hrup hmư̆ găn tơm hră tơlơi pơhiăp Ih guah anai. Laih anŭn Ih kiăng kơ abih bang phung ƀing đu đaŏ Ih kiăng hmâo tơlơi pơdơ̆ng jing atur sang anŏ, hmâo tơlơi kơjăp mơ̆ng Ih pô. Khua Yang ơi, amăng hră Êphêsô, amăng hră Yôsuê, ñu hmâo čih kơ rĭm čô gơmơi amăng črăn 24, črăn 15 B. Kâo hăng sang anŏ kâo mă bruă kơ Yêhôwa. Tơlơi pơhiăp anai, ơ Khua Yang, jing pŭn mơyun hiam biă mă kơ rĭm čô gơmơi tơ hmư̆ găn amăng tơlơi pơhiăp Ih amăng guah anai. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi hmâo sang anŏ kơjăp. Blung hlâo ơ Khua Yang, tơlơi pơdơ̆ng jing sang anŏ, tơlơi geh găl, tui hăng Ih hmâo pơkă laih. Mơ̆ng ơi Adam, hăng yă Êwa gơmơi đưm dih, Ih hmâo hrih pơjing đah rơkơi hăng ƀing đah kơmơi, laih pơgop brơi dua gơñu jing sa, kiăng kơ dưi čih čar lar nĕ, djŏp djang ƀơi lŏn tơnah anai. Yang ơi. Yua tơlơi rơgơi, tơlơi mơak kluh, tơlơi sat ƀai, tơlơi plư, mŭt amăng pran jua ană mơnuih gơmơi. Tơl ană mơnuih gơmơi pơrơngiă hĭ tơlơi hiam tal blung. Ơ Khua Yang, ƀu tui gưt ôh abih bang tơlơi Ih hmâo pơtă laih amăng rơnŭk tal blung đưm adih. Khua Yang ơi, lu wơ̆t gơmơi lŏn tơnah anai ñu pơjing rai tơlơi pơkă kol, tơlơi pơdŏ, laih anŭn đah rơkơi dŏ đah rơkơi, đah kơmơi dŏ đah kơmơi, laih anŭn ăt dŏ hlô mơnơ̆ng kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang, tơlơi anŭn Ih ƀrưh mơhiăh, Ih ƀu kiăng ôh. Laih anŭn tơlơi hơdip ƀing abih bang phung ƀing đru đaŏ Ih, kiăng kơ ƀing gơmơi thâo wai lăng, dưi pơdơ̆ng jing sang anŏ gơmơi ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơjăp. Ơ Khua Yang, kiăng kơ dưi, kiăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Tơlơi pơdơ̆ng jing sang anŏ hmâo tơlơi atur, laih anŭn ƀơi anih pă. Laih anŭn mă abih bang pran jua gơmơi, laih anŭn hăng abih pran jua khăp kơ Ih. Tơdah gơmơi ƀu khăp kơ Ih ôh, tơlơi hơget, tơlơi pơhiăp Ih pô pơtă gơmơi dưi pơdơ̆ng jing sang anŏ, thâo khăp kơ ƀing mơnuih dŏ jum dar, thâo khăp kơ amĭ ama, thâo khăp kơ abih bang ƀing ană plei pla, laih anŭn thâo khăp kơ abih bang khul ƀơi lŏn tơnah anai, hiư̆m gơmơi dưi jing, jơ̆ng jing. Khua Yang ơi, rơkâo Ih pô dưi đru abih bang ƀing đru đaŏ kơjăp dơ̆ng jing sang anŏ gơmơi, boh nik ñu ƀơi tơlơi pơhiăp Ih. Laih anŭn tơlơi pơhiăp Ih yơh jing kơ tơlơi atur kơjăp, kiăng kơ gơmơi dưi ngă tui. Tơlơi pơhiăp anai kiăng kơ dưi kơđŏm amăng pran jua gơmơi, laih anŭn pha brơi gơmơi sang anŏ kơjăp, kiăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, laih anŭn pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih kơ rĭm čô sang anŏ ƀing đaŏ Ih amăng mông anai, laih anŭn truh hrơi trŭn rai tal dua. Gơmơi pŭ bơni anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Hlâo ƀing ta jưh hră ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt mơnit mông ta jơnum kơkuh pơpŭ amăng guah anai čơdơ̆ng mŭt hră truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Kar kaĭ mơ̆n hlâo ƀing ta jưh hră, mơ̆ng sa ƀing ta iâu laĭ tui Khua Yang pơtô, jơ̆ng ta adoh Haleluya, jơ̆ng ding kơna Ơi Adai mă mi đĭ pơ anăp anai iâu laĭ jưh hră. Ƀing ta iâu laĭ Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar arăng tui gưt tơlơi Ih čang amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng mơnuih sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ƀing gơmơi bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă Khua Yang. Ama hơi, Ih hmâo wai lăng gum kơnuk gơmơi mơ̆ng phŭn amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Bơni hơơč Ih pô hmâo wai lăng tơ̆ng krah ƀing tơpul dŏ, ƀing pĕ gai yŭ, laih abih bang hơdră, Ih hmâo wai lăng hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam, Ih hmâo pha brơi rĭm čô gơmơi boh hiăp jing boh hiăp hơdip. Khua Yang kar kaĭ mơ̆n hlâo ƀing ană bă či, ană bă Ih či rơbat glaĭ mơ̆ng anih kơkuh pơpŭ rơgoh hiam klă. Ih hmâo pha brơi rĭm čô gơmơi hmư̆ găn boh hiăp Ih, čem rong amăng bơngăt jua gơmơi kiăng gơmơi dŏ hơdip, laih anŭn ngă tui kơ Ih, laih anŭn boh hiăp Ih jing kơ tur kơ sang anŏ. Kiăng kơ sang anŏ đĭ kơyar, ơ Khua Yang, hlâo či rơbat glaĭ. Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang sang anŏ ƀing ană bă Ih hmâo tơlơi đĭ kơyar. Mơ̆ng anŭn kah kơ sang adai Ih đĭ kơyar. Tur boh hiăp Ih kiăng gơmơi kâo hăng sang anŏ kâo kơkuh pơpŭ kơ Yêhôwa, tui hăng ƀing hmâo hrăm laih. Sa pơdơ̆ng, ơ Khua Yang, Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ sang Ơi Adai Ih amăng plơi Breng. Hmâo tơlơi đĭ kyar, tơlơi hiam jơdăn suaih pral, laih tơlơi khăp kơ Ih lu hloh dơ̆ng. Bơni hơơč Ih, kâo pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ gơmơi ƀing ngăn nŏ Ih, gơmơi iâu đĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen.